Halo guys, jumpa lagi di channel Bagas Bagus. Kali ini saya akan mereview tembakan mainan MP900. Ini tembakan ini saya beli dengan harga 28.000 di Tokopedia. Ini ada magazine. Kapasitasnya coba kita isi. Kapasitasnya ada, sebentar kita isi dulu. Ini tipe spring ya. Oh, ini kapasitasnya ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 dan 14. Masukkan ini krek untuk mengeluarkan kan ini kita kokang. Ini FPS nya sekitar 150-an, saya lihat di itunya. Ini ukurannya skalanya 1:1, enak dipegang di tangan, mantap. Ini ukurannya, ini harus jejer kan ini cara memakai. Nah, ini seperti itu. Oke, langsung saja kita tes tembak. Kita akan tes tembak. Oke, satu. Kita coba gunakan. Kita akan mencoba menembak pedus. Bolong ternyata. Kita lihat. Dia bolong. Coba kita lebih jauh lagi.